Y ultimamente diferente monumento ta ser restaura y un di nan ta e edificio di Stadhuis. E biaha aki a bay un poco diferente y cu algun contratiempo, como cu mester a haci tur trabou, mientras cu e operacion diario di e edificio mester a sigui. Het werk zelf is heel gecompliceerd. Het is voor de eerste keer dat we groot onderhoud uitvoeren terwijl onze huurder in het gebouw is. Wat het makkelijkste is als we een restauratie of groot onderhoud doen, is als het gebouw leeg is. In dit geval blijft onze huurder erin. En het is nog bijzonderder omdat de huurder, Censo, heel veel bezoek ontvangt en heel veel mensen hier heeft. Dus we snappen heel goed dat het ja, invloed heeft op de medewerkers en op de bezoekers. Ze zullen daar overlast van ondervinden. Maar we proberen met de aannemer en met het monumentenbureau als onze projectleider die overlast zoveel mogelijk te beperken. E monumento aki ta uno sumamente bunita, pero no ta tur hende sa e historia su tras. Pa cuminsa, nos por bisa cu e edificio a wordo bendi cu gobierno y cu condicion cu esaki lo wordo restaura. E edificio aki cu ta nos tras ta e edificio di Dr. Eloy, mi por bisa, e tin un anecdota mas romantico mes su tras. E ta traha na 1922 y manera bo sa, nos tin custumber ora bo casa, cu homber tin cu traha cas. Hoy en dia nos tin un tendencia nobo cu e muher ta traha cas, pero esey si no ta tradicion di antes. Dus Dr. Eloy tambe tin mesun caso ey. Dus, pero e tin contratiempo traha su cas. Lamentablemente el a tarda 3 aña pa traha cas, pero ja, un cas di un magnitud grandi asina, mi por comprende cu e por tarda 3 aña. E restauracion di edificio di Stadhuis ta uno cu a costa alrededor di 700 mil florin. Aunke cu awor ta drechando e edificio aki, indicacion ta duna cu kisas Departamento di Censo lo muda pa e edificio di Dewey, cu por cierto tambe ta un monumento.